Khristu sungah kong it thuzuite naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Matthew lian 13, a tang 31 pan 35na ciang i sim hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah vantung gam thu an kamtang tawh ahi zongin, silngo tawh ahi zongin hong gente hi. Na lianpipite pen na neu khat, themno khat panin ah hong kipankhia hi. Themno khat bek ahi zongin ah tuate in ah na lianpipi sem zo hi. Themno khat bek ahi hangin ah na lianpi in ah hong piang thei hi, cih thu tuni Topa in ah eite thu hong hilh nuam hi. Tuni in ah Lai Siangtho sungah Jesu in hih thute khempeuh thugentehna vive zangin mihonpite thuhilh a, thugentehna zang loin thu khat beek gen lo hi, ci-in ah tuni Lai Siangtho sungah i sim hi. Tuma lai in ah Topa Jesu in ah a thugennate ah mihonpite omna kikhopna innte ah thu gen in ah lungdamna thu tangko hi. Ama i hihna, ama in ah Pasian Tapa, Pasian sawl, mi siangtho ahihna thute kikhopna innte ah gen in ah lungdamna thu tangko hi. Tua bangin ah a tangko tak ciangin Lai Siangtho siamte, Farisee-te in ah deih lo in ah mawh zongin ah langpan uh hi. Tua ahih manin ah tua kikhopna innte ah Topa pai nawn lo in ah mite omna ahi, mite ngasa matnate, mite lo laite, mite i nuntak ziate ah Topa hong pai in ah amaute lakah lungdamna thu hong tangko hi. Tuni in ah zong Topa Jesu in ah hih an kamtang tawh ahi zongin, silngo tawh ahi zongin gente in ah lungdamna thu a genna ah kikhopna innte ah hi nawn lo hi. Mihingte nuntak khuasakna ah, amaute omna ah hong pai in ah thu hong gen hi. Tuni in ah bang hangin ah hih thugentehna hong gen thei hi hiam cih i ngaihsut tak ciangin a nungzuipite tha a piaknopna zong hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh langpannate, gensiatnate, mawhzonnate om ahih manin kikhopna innte ah pai ngam nawn lo hi. Amaute in ah lungneu in ah a om uh ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah bangmah a neih loh hangin amaute in ah thuneihna ahi zongin, leitung mitmuhna ah hauhna ahi zongin, liatna ahi zongin a neih loh hangin ah lungkiat loh dingin ah tuni in ah Topa in ah nungzuipite a thapiakna zong ahi hi. Lungkiat ding hi lo hi. Ei i sep theihna munah, ei i teci pan theihna ah i sep theihna ciangciang tawh kipankhia in neu ta leh cihtham ta kei leng sem teitei in hanciam in hi lehang tawpna ah tua gam in ah hong tangzai ding hi, hong khang ding hi, ci-in ah tuni in ah Topa i thapiakna ahi hi. Hih thu i ngaihsut tak ciangin nungzuipite mahmah zong i et tak ciangin mite in ah mawhnei ci-in ah a ciapteh uh siahdongte zong kihel hi. Ngabengte zong kihel hi. Mipil misiam ulian om peuhmah lo hi. Ahi zongin amaute i teci panna, amaute i hanciamna, amaute i lungdamna thu adingin ah a gimthuaknate uh, a sepkhiatnate uh, a hih theih zan a sepkhiatnate uh hangin ah tuni in ah leitung bup ah hih lungdamna thu kizel hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah vantung gam i cih pen mi khat in a lo sungah a cin an kamtang tawh kibang hi. An kungte lakah a neu pen ahi hangin ah amah in ah a gol pen in ah hong khang in ah van a vasate nangawn in ah hong bawm in ah a hiangte tungah hong tuang hi, ci-in ah hong gen hi. Tua in ah Topa nungzuihna, Topa nasepna ah lungkiat ding hi lo a, eite in ah i sep theih zah, i hih theih zah tawh sepna in ah na lianpi ni khat ni tak ciangin ah hong piang ding hi, cih tuni Topa in ah eite hong hanthawn ahi hi. Tua mah bangin ah silngo, silngo in ah an pawmsak in ah khangsak hi. Tua mah bangin ah hih Khristian upna, hih lungdamna thu in ah ei mimal khat ciatte zong i nuntakna hong kikhelsak hi. i nuntakna a hoih lo panin ah, a sia nuntakna panin ah a pha nuntakna ah hong khel thei hi. Corinthian masa a lian 6 a tang 9 pan 10na eite in ah i et tak ciangin, Misiangtho Paul in ah, note in ah na nuntak lui hun un ah mawhna tuamtuamte, ci le sa mawhna tuamtuamte na bawl uh hi. Gutatnate ahi zongin, huaihamna, duhhopna, zukhamna, gensiatna, mi neihsa buluhna, thangtatna, hih mawhnate tawh kidia hi. Ahi zongin ah tu-in ah note in ah hih lungdamna thu na san khit uh tak ciangin ah na nuntakna uh a hoih in ah hong kikhel ta hi. Sawpsiangna na ngah khin uh hi. Diktansakna Kha Siangtho hangin ah na ngah khin uh hi. Mi hoih lo panin ah mi pha in ah note in ah na kikhel uh hi, ci-in ah Corinthian thuzuite kiangah na gen hi. Tua in ah Khristian nuntakna lungdamna thu in ah eite hong kikhelsak zo hi. Hih lungdamna thu in ah leitung nangawn zong hong khelsak zo hi. Leitungah deidanna om lo, mizawng mihau deidanna omsak nawn lo hi. Kua mi kua sa cih deidanna om lo in ah Khrist sungah pumkhat in ah nungta in ah ki-itna tawh hong kalsuansak hi. Tua bek tham lo in ah tuma kum 2000 lai in ah Khristiante i nuntaknate i et tak ciangin ah leitung mun khempeuh ah hih lungdamna thu Khristian upna a kizel ding pen uphuai peuhmah lo hi. Ahi zongin hih bang na lianpi hong piankhiatna in ah a neu cik themno cik panin ah hong piangkhia, hong kipankhia ahih lam eite in ah i phawk phapha hi. Misiangtho Paul in ah a gen mah bangin, kei in ah ka suan a, Apollo in ah tui a buak hi. A khangsak Pasian ahi hi, a cih mah bangin hih Pasian kam pen ei muh loh kal in ah hong khangkhang hi. Ei theih loh kal in ah hong khangkhang hi. Tua in ah Pasian nasepna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah ei i sep ding, ei i bawl ding, ei i teci pan ding, i nuntaknate ah Topa deihna bangin ah lungkiathuai, dahhuai, patauhuai tampi om kawmkal ah eite in ah i hih theih zahin, i sep theih zahin, i hanciamna in ah tua lungdamna thu a khan tektek nading ahi hi. Lungkiat nading om lo hi. Topa in ah hong khangsak ding hi, hong mengsak ding hi, hong pungsak ding hi, cih lametna tawh i nisim nuntaknate ah i hih theih zah ei mun santak ciattek panin ah lungdamna thu a khangsak, a pungsakte i hih theih nadingin ah hanciam ni.